Pamirsa karya ngusaba kedasa ring pura ulun danu batur kintamani sane memargi dawak 24 Maret nelintang. Mesindep nemonin rahina sukrepaing pahang tanggal 5 April. Upacara penyedeban ke Eden antuk bakti peperanian sane pinake Cina rasa penyuksma santukan edan karya ngusaba kedasa sampun memargi antar. Penyineban kaedin antuk laksanayang bakti peperanian nuak bagi Pulakerti meralina sampian mendem bagi Pulakerti sabakti patingkeb ngeluhur ide betara-betari. Ring rahina penyineban karya kepanggih umat Hindu taler ngaturang bakti kelanturang nunas tirta amerta. Dudonan karya taler kaedin wali topeng, gong miwah wayang lemah, magenah ring utamaning mandala. Karya ngusaba kedase nyejar risampun puncak karya kemargiang nemonin purnama sasi kedase redite kliwon pujut tanggal 24 Maret sanilintang. Edan karya kelanturang tanggal 7 April melarapan lunga ke pura dalem balingkang raris kutus April somo kliwon klurut tilem sasi kedase bakti petetami ngantukang ide betara lingsir nyujur jambu dwi pamandala. Agus Sudiatmike, Bali TV.